my channel, kembali lagi channel aku. Dan aku mau kayak orang kayak challenge gitu. Dan lagi aku lagi mainin slime. Aduh, kakaknya Sini. Ya, ada satu kali ya. Dan kita white guys. Dan aku itu paling suka dan halilintar. Dan halilintar adalah apa ya? Yang akan dimana itu, dan aku suka sama halilintar. Punya anak 11 dan halilintar. Dan aku apa semuanya, namanya itu adalah Yen Halilintar, nama keluarganya, dan nama anak-anaknya. Anak yang pertama Yen Halilintar yang pertama Ata, YH2 Sahwa, YH3 Santika, YH4 Torib, YH5 Apahnya, YH6 Sai, YH7 Fatim, YH8 Fateh, YH9 Muntas, YH10 Soleha, YH11, YH yang terakhir Kahkan. Dan aku lahir tanggal 20 Mei 2003. Kalau Muntas tanggal 20 Mei tahun 18 tahunnya, tahun 2000 berapa gitu. Dan aku pengen challenge gitu. Udah pengen ya guys. Jadi kan bahasa tuh. Lagi. Oke guys, sorry ya, gue tinggal. Nggak mainin kan? masih. Oke, aku pengen nanti kan besok atau kapan kita akan nanti akan bawa HP. Aku akan bawa HP Asian itu video, terus video Asian itu akan aku upload di YouTube. Dan kita ini aku sih pengen punya rumah benar-benar impian aku. Rumah besar yang sangat besar. Oke guys, ini anak udah channel challenge, dan aku pengen apa ya, akhirnya PS wah itu susah banget guys. Mana caranya ini guys, nomor 4 dengan 6 nih, nomor 6, nomor 7 sama yang ini nomor 1. Susah banget, aku bisa ngerjainnya cuma nomor 4. Kita lagi nonton Filipin. Ini kakak. Orang lagi main film. Hanya kamu nonton main slime sih. Apa? Sini. Jaga ini. Jaga dulu, kamu mana si ikan dulu. Ya dah. Iya yuk. Ini ayam. Ada guys. Bye bye.